kabisa ane libono ini ntangani asomoro bilbo interview sego kora maochana kekero mugene na ikira studio simambi yaboniga alikuru mambi 12 ntwalengira sara on Twitter lakini osukira sinini noale agondani ya mchengo kianero kwene kine bintu byonse bya Bw'Okogacha asomoro bilyo karotore bono no mugene na studio simambi yaboniga namange dojo kwanira anene karotote to kwana yoro Bw'Okogacha Enibo Bw'Okogacha Enibo investment ade dato bosemia kurwa na ora jiro ya lire biage ngoto de biare asimambi yabone gona kwale ni asenjira ya beno be 90 kadoji konyora bosemio bonge asimambi yabone ndo abadetu bina mangana ya masomo talina Erasmus torete ji principal jo katoreta bali munini we katoreta bande bali bagoto bosemia nonye na samangana yuko na Bw'Okogacha Enibo gosobo sembonde boli arato asimambi yabone na kwale ni asenjira ya bene kianda gikomi obenaintu makomori nyora na otra sensemo mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital oya sensemo ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News onya chinga to tweet @Ndizi TV News wa karenga likia getomo gotera se namba era se skini urabo le na kwali bagana kubona kiro ya se county ya Kisii gati ye kiminano kende de gati mugabana Bauro Simbara ate amono soro katoro jana mangana na se mitara na de na boto tomera uchumbe yaone karenga likia na kiro ja ebinte bigende de kolia emeri asorongo rwa Gusii takore birone chingaki tiganga mugeni one ibaga hare myakani go chasora go kwani lakini nyora na otone producer ito shota kurwa sense mirinde ya studio karibu sana France bona go kwani mwancho muri gari kora motevi na animo ara kumanya simambi yaboni yamano muralia sengencho yeli bageli konyora libaga go ikase egetue kekeno kya Ndizi TV asengenjo yokora kwana make igoro ya Gusii yetu na kero kende kenyengima ya amatuko twabeire nse nyasato ire ase marieta nguru kwa Francis Nyakundi oyuyagi ongiboire nse mo ya bututu masaba magombo location ya Notik Tutu sirate sub location ekinyurukia mukomoni abunonka lakini yanene gomenyete busonga sengenjo no akabeire ngokole meremo na litayete kurwa sensemenya serikali akori na public works and housing public works and housing ngikanda uzuru no kana kwande ya ngichuko boli ngikana litabu ya housing alafu karona litayete gose before ntara litaya na bwate biasara bike kuna gukora ebyongenderete paka bono iga asomuchiyo yobusongo bigo narabere busonga matukatali make asengenjo bunekinete nindoje bunegocha gocha paka bono igete igete gombia mono mutegereri gose murigereria ase merengarie ndokwana yande makka igure ya Gusii yetu na Kenya yetu uyasa mwanju bari ko igure tore na France Nyakundi asimambi yaboniga ontebiri na akakora semero ya public works na housing yabo tukama ya kwenye watara nda retire bone sari sukuru kwande bigo kwenye tima nyetiaro kuna ntebigo engane erende ya housing review gendete gokwano akirinde motaga jide nyombe ngake imokore enganeye tilingeni ase yetu ya Kenya tilingeni ase county yetu ya Gusii Gusii ntubwate project ya site and service ere nyanju ngumbwalia ase serikali yatagete kwagachira gosegwetereke parastato ya housing and corporation yatagete kwagachira abamenyi ba Gusii gose babusongo chinyomba cheligo lianze egere naendi babaoneri chinyomba ejo ase ligo lirigiya no ne Chibesa cha makabeso chinga kintambe njachi tegenderere asengenjo yokungusanana sengenjo yokungusanana kwa barai nkwabete ekagerega trina se yatenenete gaikera bono nga tigo monta ewe agachire ekiye korokora nga nyomba chinyinge gose chinsemo chinyinga abwa se site and service injira agachwa chiere gose nchiagachiri ase kerenge kemo
abandi bagachite paka nawe n'amabati umuntu nagachita amabati amenyete batia soburonge ngonye ndiriyo kumusana nokugo tabeto nabo yari kucyari kwagachu in uniform chikoera cyewe abantu bamenye for example akero Kenya yanyore to uru immediately chi state bune cyabo Cheriko chi estate bune cyabo Pahati Ofafa Maringo California ejinechi buruburu Umoja ejinechi nyomba chi estate kiagaje tu na kerokende na mashirika gose investors kurujinse jesiko lakini bakaba Kenya ekero baeta Kenya asero ni amatuka matambe kinyombe kiagaje tu earlier 60s 62 63 60 oja mpaka buruburu na Umoja wani kiagajire 75 80s yona kote na gente kingirikege ekitaligendo kegeni lakini ngiyabera aba Kenya ekitaligendo kegeni aba Kenya ngiyajamo basokano aba Kenya igo bagutaka kombia gutanjense yabo ekiagera obwango nabeire onda tebenga nabeire gesio narorira magambia ya akena arocho bwa bakoroni buna barenge Queen Elizabeth buna ariko gwetera barayibaye barenge Kenyeye naroje ngekibare gokore gasi ngekyumuroberio lenge ekero twanyoro uhuru nindoche buna tuchagete buna Kenyatta chagetie ensi yeito ase yarenge kiragoswa na asaye tigete ekero konye aguchigusira kuraso kwe kugwenze igobona ase binde byensi kende nkeyo kerekegeni ndatebe goso umuntu ratebe ngeke nekegeni yachakabono kwa mfano kinyombe kinagotebye okia etu abantu abandi bakolirema kiloni baetu kinyombe kine cyabo mpaka bonoiga na kero tutabwatia ase tokugare yigocha kiagera buna bono kinyombe cyagachiru kinyinge Nairobi estate cyagachiru kinyinge eyikworo kinganduri gukikonyana ndi male mande bunaria agukikwa komenda kwagacha kinyomba chianse buna cyabo tiende state buna cyabo purupuru ejinaho tebye ne chinde kinyinge buna cyabo nyayo estate jinjiri abantu babona mali mukabire idari gukigotoka amale maro bono ne kinyomba kikwagacha kukigoro kikoroba lakini le France ngikiagera abakenya bakwangigenteke abakenya bakwanga gonda teba senchenga nuko ngainense ikiagera egenteke bintu byansi pibirense n'ubwamo kende nkeyo serikali yagokora yoka na bintu binge byakorekanire bikorekanete na sama kabesoka ikiagera umugwekano nyore n'abarimu abanyene abarimu tayo uratebe ngere gari yetu musaroye akagacha gusaga kore biasara biyaye akagacha gusaka rosi akegendererie ngenjari bono abange bakororekana bagendererete babwate michimia igo bakoreta yigwetere cooperative society mwalimu sako ekero yajete abarimu bakagacha kinyomba wetere sako ne sake ninje naye nunde tokubeka namo twabeka jiwe sasa amo chesha na twakwa wakoregeto na ende round inde wika na njimwanga na koregeto gweta round ekagera magenderare igaiga akarorekana gwetera okoena na chibesa egento kende pese teyo serikali yebwate ebese ninduto gwakane bango nyore na abana bagosoma gisukuru oratebe nga baetu scholarship osemba etu pasali osemba etu erine bese gwakane bango iyo moke na yo gwakana na mokenyo ndi bwensi ya gwakana serikali tekavuga ati bese nga ekine kibegeta osengikie kokora ekiagera ngonye n'uburemi ninduto takiri kolema tari serikali yo gikolema matukabwa amagega serikali njakarure migondo yako mugondo kiekagete kwagenda yagufa straight kwanyora yako Enibo neji machine chose nembusuro wasimeka after kuligasa kwa kane deni yu
gwatigara nayo ne faida yao igochi serikali igetegemete intwe abana inchi baye intwe abantu baye bakore igonga aigente kibagoteba nga nekebene kegeni nkirikegeni sana manjumoni tukolera ni otona France Nyakundi omunyabiasara ali asiboni kyara tuko bukare niga korire niga kabero mu bisabo serikali niga korire mirima sensemeri ya public works and housing kagalita rakiboni ngano munyabiasara ali go nabwo atomanyi otutabiri niga otona France Nyakundi oyoro munyabiasara boniga otutabiri na era rucha magambia ya Elizabeth Kenyatta Moi ego tira igoni gotona France Nyakundi asemambi yaboniga asumurubiri we karto ndete gukwana amange na berere tukuburukania amange karagato abasemia lakini tutaraenda ngwera naturdura liria ye county yako da category kya ntoko enda mono lakini abantu batere na rende na magambi ya watere ngwanya roje aya Queen aya Kenyatta aya Moi aya Kibaki ayoru Kenyatta na yabone toro bwa William Ruto mamero tena obubwa William Ruto bwa kongira bakenya korenga naye France roje bwa kongira bakenya gose ene serikali ndete kwibanga asimirubiri abao unaembono wikabono pesa njira tumino na school bugambi bwa William Samuel Ruto no bolere kigime kiagera buna asobisi na etu obisi asoboronge emirobelio anyore to obole merua gosobo bagora nombware ngo obonge kabere asita iyo muntu tabwati nguru chinde nyore nkabese karenge yande ara atumia asicinguru cyaye cyo gukora ibintu binene liboli ndironga inkoko yate libageriu okorere ibintu ona gigere tata gete aba ebunge je itogo etera intwego etera bunge tomo echinguru tomo mirobeli yaye litanga nato ete manifesto yaye tukayarora wetere manifesto ye olikiro sabirenga ebintu natebete nguchiko bakorera nebi bitagete kibese kinganaga ngachibese kinyanjire nyore kibese kurwase mule egere nkorere emiremo igotindo gie karo muntu agotebanga obugambi bwa William Samuel Ruto bwagora goranire tali gukwana kene lakini bwa kongera baro obugima ekero muntu atango obugima bwa kongire kurumagega maete sukari tu akugora chiera kare nyingi kerete esukari ari kugora chiera ibere eratiri kiro njale ngo kiro yaje tigocha maega eratiri igonga ekere yari kugora chiera echi patu bugima bwa kongete ngombo gombware para nchiarenge ande skuru nchiarenge ande into bianzi pitoro chambi arengo lakini kero muntu abarengo enge kiyo no barego tango bugima igo bokongete konyorereye konyora ibaringiye negashia nkong weiterawo ibintu byakinire ngora wetero mukyoya abantu bakareta chi society chigacha maugagacha echai gacha tukaego bantu kale bonsi mbanjire usimeka chai mbanjire bonsi bantu mbanjire usimeka chai bonsi bakaniwe bale ukani kupinko wale konyolekana kubwate cha utiwe wale kustakiwa kusipaka wae yo 1962 1960 nyayo immediately after uhuru 58 ocha 60 totave kurwa cha kete kusimekwa 62 63 towards independent na dia bantu bacha kete kusimeka ase Gusii ngima lituta lie cha lia begetwe ali magomboroche asakoro ku Kenya mwale bwo sobo mwa opande no lituta lia begetwe lie cha Gusii ngima ikagera abantu babo gitutu masaba stick to by then bakanyora libaga lyo gutanga gusimeke cyane igo ebinte byansi buna bichete bikinete gocha kende nkeyo kiale gocha raisi igo na serikali ngonye tiga kanga kende nkeyo ekiagera chi cooperative ekero jajete abantu bale meta mauga sobongi abantu bale mete cha sobongi bale wakanu buya
ekilo ya mauga yakabeire tongoro sita 60 cents 65 lakini gagenja bade fali we nene chipara chiokoira machani amauga ya nakuru chiare ngororo na beke gali yale kurwa bono mubeka ne rugusiga egoika sotigi mono sotigi between sotigi na kericho chipara chiaga sikiro kare mbra ya tule igo mono buno mutinyo kana mauga tale kuirwa nakuru esenge njawe chikomenya njera matuka mangi so igo chipara wetera chia mauga ya bale mete wetera kerecha ya chigocha chipara chigachaka kororekana chigachaka koigurwa chipara bya chichagete koigurwa 1966 67 ocha 70s one igo tebe bugimobo no bokongete igo bugimobo bad obugima mbokongete sengenjo abantu batakire bamenda ikenegendo kere nyole nkuchakira nyumba mwao ekero utagite gukora egento giti usine nyumba utagite kwagajira na n'umwana uika bwengate mwengate mwezi egera monyole bese mukorere egento eki so ekero bagoteba ng'obugima bwakongire n'abantu boka babokongete engakiri ya magega abantu abari gukora kigasi ase barenga batenemisi abagaka baetu bachoretu ase society igo barenga abegenwa igo bamanyete gosenyo enchekero gukina omaete nga andonsi ogokora osirie 5 cents aye gole title to Gusii 7 years ubono bokurumi totero obuno bokurumi aso gokora osirie nga siringi chiera isano chia gusire aye na jero which street igo igabantu go basigete ase bare gokora mono okukurumo ko gojete emiaka 10 pada yoguru okurumi obojete 70 totebe obosibore maiteka totebe obosibore ekero twanyorire obosibore Kenya twanyorire obosibore nali obukurumi buchagete nali ebintu bichagete gokurekanirwa lakini engakiyi ya magega aba bali bari gochorwa andensi asogochorwa igutagete kuigunga ase gwachorwa agendereire mwa onye nebese gwakanira abantu besayati ya Obuya onye namabere mwakanira abalimi baino buya abantu bagokanga nyarebe gatutanga ine gari ebintu go biro buya lakini monekera abantu bajite konyoranga nabo kuruzi kiera isano nabo kuruzi siringi nabo kuruzi 10 nabo kuruzi chilifu otali gokora rukende ozi million naria mangana ya bono ndadebera mbati yo kukuruma yabete asabantu igonga kuchimagega oburendi mbware ngororo n'abantu mboboete asibare gokora ebintu bya bananchi bari ko bichongeria buna bono bigochongerirwa ekero umuntu agoteba nga obugima mbokongete umuntu oyo nero ko Chibesa akorere emeremo okorere kwota emeremo eri kiatomeretwe etiri kwota onyitiani gochensemo obebekera mubo bwekorere ebintu byaje bweka na abakuru bali barengororo batatebetinga ngubemo tiana kuira ngombe roje nga means ekero utagete kogende sikiegera babisa barenge nyore n'abantu bare komenyamo asinginju ya babisa so muntu bwate ngombe usichiombe gokoleta kawo na nchiteta kane tukaira samo tukagachororo so that egesakeri twagajite abamura banyoya time baje bararororo asenjire ndenga igonkurendira nibale nonye noyo gochama itinga ali egesakeri abamura mbarororo tali gokora chongiri gochora isi Buya sana sokore kero tuendele ga France na kukwanja ngo rogete sokore kiara ni sokore ndio nani ngisa ine yara chire France bona rero tukare toro kwande ngo Buya Bw'Okogacha Enibo rende igwatena bante bakubega kana ntotebe buno gotagacha Enibo ye nakukwirire mechande togosoa ne serikali ngusabeka ri Chibesa ikigaru shukura chi tax abantu bakanire batene nga yego chikugaja ingigo chokora Obuya kiborabe ekere serikali erana chabantu ebango eriguru ake buna bantu baote umanyete chiskuru ejibono toko vetereria okuligi Chibesa kufana kupona ochiko wakane fisi abantu baretera chiskuru bosa
itang'anie kera abasungu bachete ense eye abantu abange mbare kogenda sukuru abare goikeru bake babetererigu bagenda ororo nabwo abo bachagete omonto ogenda kirasi ya moibere isato iga goika inyo oyu n'omonto omokong'u ase chisembe osomire abantu aba nabo bakorete emirimo eye bakorete nabo barendete ebinto ebi barendete bigerete ense eye ere iga igekera abantu bagoteba ng'a eserikali ngotokong'erie obogima ase obomaene serikali tebwati ase eranyore chibese otatiga abantu baye bakora emirimo n'omokia egere banyore chibese obogima bwororobe barende enibo yabo bamanye ng'a egento eke nekia abantu baitu gose baria abagusii batebete ng'a moribike motigere abainani nekegori kia magega getari kororekana ng'a gekariri na nime tumeti ng'angere kikegocha nakio kibare goteba ng'a moribike motigareria abainani so that abantu aba baminto bari busia kiagera nonye n'abana bare gosomia gochia skuru nebango egosang'ereria korwa ase abantu baire chibese eserikali yanyora chibese yasomeria abandi nyore n'abanyorete help abandi bono bagukana help naburanyore kero kende mbarakana yani abagukana chibese chienyomba chironi chienyomba naburanyore mbarakana chironi chia help baetu bagasomera bamanyete ng'a nechi serikali ning'o gote naye serikali ekiagera ekero omonto gwasomiri gwakonyiri gwasomiriwe naye nobwenete gokonya nondi ore maega yago nerakoreki nerasome lakini aye gwasomire gwatambukire wachikweba kuinyora ng'oyo mino nare magega togwakana eroni erie nyore kwanyorire egasi kwanyora bone serikali kobetereriwa gutumia chinguru gocha kuichi bese echi lakini yare gotuka ng'a nobwate enchera otachiakane nabo okoombi pinga nechi eserikali lakini ase oboronge serikali tebwati bese chibese na abanainchi bagusanga abanainchi nabo bwenete kweyagacha nabo babwenete gokora ebinto ebiabo yani ebinto biabo goetera eserikali nentenenera eserikali egototenenera nonye kero ogosoma ake nabo okorora ng'a nonye ne chibese echi togosaba ng'a toegwa emesaada ng'a togende gokabesa ari ase chikorwa abantu bari chicooperative baroseti chibengi chiabo chibwate chibese echi chikogera ng'a chiaruegwa serikali yabo ebwate yachituma gocha at the end of the year abantu bari banyore faita enene ase eng'encho ya chibese chiachira twatumire intu togwakana na interest ere iguru bono ngai embura ngai yaja gotwere ense ya Kenya gosinga yobo kongwacha kere sokoro bune nibeye eserikali ya kwaja obokong'u engaki ya Kenyatta omoeri agochigosirera obokong'u mbwabete buna nagotebi ng'a abantu bari bosio bakeanja ebinto byare gocha nonye nebya serikali yani ebinto byare gocha nyowe ngwetera ase serikali bikera abanainchi barosia magenderero abantu bari babibacha mbakobireta babibeke into proper use so that bikonye ebigori bigoche bikurumagega bakagenderera gutumia ebinto ebyo bebonekero yachigo engaki ya moi nari ebinto byachagete gosareka bono mono ekiagera amashirika naro amange mpaka totebe 1980s before 1980s gochimagega chigari chiare kogenda chigari chomorero chiare kogenda koru Kisumu chi Nairobi ibere chigotira ibere ngotiri mbuka chire chibwate emesigo chibwate chibamba chibwate amakonge chibwate chikawa chibwate chisukari korwa pateni miwani yarengo chemererie gache kabo moroni kabororo echine chichi factory chiarenge western part of Kenya chiare ko produce a lot of sugar yare kogenda lakini engaki ya moye keraigete amanani garenge intact ntu abwate migondo yare gorukunga ADC farms yarenge ya serikali ekere engaki moye asoete igaye tumiete bobe agatiga abantu bakanache migondo eri ADC farm chiria bakagenda cyane kabe y'abantu pinafsi
chi industry chiarengo nari kiagerekero muya gosoa Raymond igere biya Rivertex yarenge biya Raiprai yarenge gokore gasi biya engaki muya soete nario Bw'Okogacha konya yachakire Bw'Okogacha yare gokore gasi day and night chinde chinyinge tobwate chiare korokwa Nakuru blanket Nakuru blanket chiarengo chiare gokore gasi ne chinde chinyinge industry East African industry njarengo but ekero muya soete obolege ubukaba ebintu nabo bisarekerete engaki ya moi mono ekero to kwanda igoro Obuya Bw'Okogacha Enibo sogoro France torore na finance bill nero erengete gojuika se bungari tukoriangyo lakini aba Kenya okora bayikanire annekera barayi gite bagoja badena finance yonembe bakenya bonsi baranye soma baranye ro basoma lakini abarayi bare batangire busi bagoja badena yaya ana bagaba nandurojina bayikani nemine tibena ki finance bill yene njira ya meyo konyore Enibo gosuka chini ibe serikali tedega chini ibe choto konyo jaza buzubore bare bosi nakira kwani ro finance bill ye na magambia kuruma kibakanyore Chibesa njirendete yo asokorera kwane abarayi tuchorete nabo barayi kali baonjuke mbaye etia lakini ngakibakonya Chibesa kera njirendete yo baranyore Chibesa njirendete yo nyoe na bana abu baragenderere chi school batebye serikali ngatuma Chibesa gocha yikurushi mbamanye tenga kero mwaka kero mwali mwaka umutinyo sita serikali naliye ekulike mirobili yaye egokora mwaka gocha gwetera parliament Chibesa korere mirobili yu yatebire bayikane inga kinse kogendera amateni mwaka gocha amadeni tubwate totebetari mwaka gocha mutinyi totebe mwaka oyu togochaka ntutakire waka na madeni abandi tubwate abana abarayi tochorete bakane nga ntuliko chigwaka na ntuliko etipiriye igo bakane nga ntuliko chigwaka na madeni tutaka ni madeni excuse me Mario Ndizi vivo no dorena France mambi ya aboniga asomurubelio bwe ensakia bonomambia kero twende tonyo kwana igoro Obuya Bw'Okogacha Enibo asemambi no dorenere ekarane to era kabisa obera samagambi atano usatano nabe no bwas gatana limo bule bon ekero twende kabisa gongo kwana tora mange asemambi yaboniga kero tore Obuya Bw'Okogacha Enibo ekarane gototebia arari amanyite ari tukwana mangana ye finance bill otero na baisiko kana na vera bena igoteri gochikoba ndrujo nyala Enibo ngakitra nyala Enibo ekiagera gwetere finance period emerobeli eri abekire igo bare komo ali baganga tigaturaro ekiagera finance mangana igoro ye chinyomba the former prime minister honorable Raila Amolo Odinga na propose tingere nguchikwagacha arenge chinyomba lakini gabegete 1.5 ale guchiko tebya ba ale guchiko na chakurua saba kolimirimo na kurua saba na inchi bande bali bale gwanja njaitiwa ekairu 14 in 2018 in 2018 bone kereta etete ourwe keraso a 2018 na jagete kwagacha chinyombeji by force na gacha chinyomba kibira na gacha chinyomba ngara ne chinguru jitaetiti go through parliament igo nere ne chinyomba ari kurwaniranga abantu bane banyore chinyomba chieligo lilianse na ende chingiya kuna nago tebi cyabo tiende cyabo purupuru cyabo kichirigo cyagachire wetera amakabesa aya atosukirie oyo beiro kiagera na renge na moi mono kiagera moi bunago so bugambi nere no yomo oso etororo na arochinga kimoyi ale okoremeremo na arocha madeni buna renge gocha bono ororinga nturi kogenda njire ya madeni tigatwerigerie turige bintu byetu tose kurende bintu byetu tose kurwe bango yetu ntoisaine turakore bintu byetu minus kuna kwaka na kideni eji kiagendera ire gukina engaki asengaki igondo jenjenga
babemba aetie period na mamocha manene na ndi no gwitense yabo bokabanya France lingana ndali yabo ligwa kato liduri Jumatano batamwe to kwa na mangala yiki seminar to ende to kwanda ngakibono la tebya bantu ndende na basome bachokora ubwagachi mondra bagubona ki bono egasi ne bato tujokora twasome tuneji graduate tuneji twakore igonande ebichiko tochiko bori egechiko tochiko bori gwento tochiko bori ekebiro ngakiora asome mondo matena ense kero monene atongete gusekero mwanya banta akolete limo chokuru mugondo eden before batara akora mamocharia ebintu byale koba bale kumba mayete kuburugera mugondo ba mayete okoreki barabu ebintu bale ko yanda batu amatunda bali makentu ayikera tu agondo sana tu ita matunda igo matunda matindogoro alikuwa muru sana mapera bunense ya mapera alikuwa mangalo sana abuna yanda mange wono abanta masomo igenda atebenga negesio kiagera kurumagega abali barengo abakoroni balia onye no mukabenta wikurande no koboko bwateranda ndaenda abandi kwa igwiranda yale kubekwa umuti bolie bae bajire kabekwe plate eliye chuma yoka entambe kale ujalire yale koba about 2 feet kwa chakire iyo kwaranda paka gwacha koroshige ntuge koba naende kia ebintu mbire mutaroche gose mutarole naende onye ndiria Bagusii bale gwanja kanga bale kubibeka ase emisia mugete kitinga kia maje egento nkere tapanieli yale gonchora ne urugena igura engenjo kiale korosigwa ngego beku musumari no yomo no igo musumari ebite byoka naende bakoba chenguru bale kuba chenguru gusinyunga ngekigende gikere bagiakaiga bakiaka yakira pimirere ketari kurugo igonga abantabwo mbalengo abasongo kuba kuruga Kisii school jabwate department ya carpentry jabwate department ya electrical technical course njarenge Kisii school Sameta Musocho ejine school kia manyirenga neji technical school wose technical workinero akeba kama yagoja bakabeka chiabo mawego technical bakabeka Kisumu technical bakabeka Sigaragara technical ejine gigasi kia manyirenga gokuruga kole school gokogenda technical course that is science gokogenda onye science school ya science ba mayetenga Kisii school na reward science ejichinde arts chiale gutwara igonga egasiye yo bufundi negasiere korubunense tongire na enda ba akegolie kebono kiabona iga abantu tuabwatete pest na abantu bale kukora diploma kurwa Kenya Polytechnic abantu bale gukole ngaki ya 70s 75 oja 80s abantu bale kuru Kenya Polytechnic n'abantu bale ngaba ngaini abantu bale gukole gasi engineer na bubate nere factory chonsi cha Kenya abange bale kuru Kenya engineering so abantu mbale bakuru enzego rugunga abakuru kuga jita military gasi jikarasinga abakarasinga amakarasinga aliako boye bitambao mutwe abantu bali sobo egento bamayete no bufundi toko monyoro gukora account service egento gukora no bo engineer obo kongu wechi industry obali korosi makanika manene jigari cyomulero industry kinene nabo bale gukora factory cyayi cyose nabo bale gukora abakarasinga enga kieye bono umuntu ogotebanga tatageti gokora gasi ya magoko na mamocha manene ikiagera bono asaba enga kieye science yagerire ebintu biri byabere raisi onye no mukabenta nabako kole gasi yawe ikaransite kwarunda nekiro bakalie kwabunge gento tagete kwarunda nekende bakalie kwabunge gento tagete just oikaransite kiagera ba technology ororo biri ebintu
ekiwango ngurigereri paka nakuminga onya abana bagukana ngamba giti technical work mbali guchigokora gasi ya maboko niye ingo guchigokora for example latest imbalete the drone chikorobeji bakuruta chikaraya guchigoro bagusebirine ebyokorera mbiri guchikobo bone drone ekurushi ibintu nsali yakoirera igurari igo geta omonto kuruka otasometi taguchikunyara go operate drone yeri Wikabo muntu somete naende buya gose civics buya oguchigo cooperative gento kilikuru asaikarasite igo muntu goteba ngatata gitigo chigokora gasi ya maboko ekero incho manyene bunande gano mufundi iyo narenge buno inspector building na goikeke wange kyonkelinga na sengenjo na gokora egasi ya magoko abange barenge tuarenge na buchi obisha bakarani igo bare kolera na abange manyete bono baguchikuritaya bachete bakachenji kuru bukarani bagacha segasi obufundi ekiagera paiteni efundi yale wakanu mo tani omukarani igo bono France krogote abayigo tura encourage abasaba basoma boniga naro wadana nje ya mangana tinta gitego chigo kora mangana a white collar job era te to account de ta mangana uji karanso bisi igora po dena gasi etiri chikoba uchi sama karbo gasi ya accounts tiri chikoba gasi accounts bona ya tiri chikoba chikarani odisi ali chikarani cherengo anga 120 obisi ya engaki ya mayo chigo kole gasi obisi ya disi bona iga abakarani babere go sebatatu na bagole gasi odisi ngima oetere chi computer chiachire igo bono mangana ali ugo chikoya ngagando prepare kina yegendo prepare akitayo egasi yale go kono ne chibengi noroje egasi yale go kono nabantu 10 no muntu oyo mubwiko koyekora one kero bagoteba ngabata giti ya white collar job tiligo chikutokoro tiligo chikoboy kiagera white collar job production tiliko borro egasi ya magoko na rebuate production turuwe gasi ya magoko umukarani amanye gutuka na bono umukarani oyo omonyo guchikoboyo mugiagara buno bono factory bune ya nyansion ko yejaye oko yo umukarani oyo mu factory ngima just one agini abago turi jaye ora abago na bange kuna nada kora mwadira utura na somo keigo mondini tumaza matoya sala ya bano mwachu muri ngwirana nisome SMS no mwatumire guja studio gorene nindo jimoko Cyrus Maobe no alimi yomoroberio Joseph Okomo good morning moko Joseph na Maria Moye wako ndani Fredo Antanazi gesora good morning keep up the good work and may the Lord protect and give you good drive emwe kama tembeja gesore Ben no alimi yomoroberio asemambi ya aboniga nindo Douglas Keriga nimba bwatete buya kabisa indeme yomoroberio Cynthia Nyaboke no alimi yomoroberio atena gaki engwana mugwate nengia bosemyo bu no buya kolindo bogima borabu bwa kongire pa no nyene bese yigo jugana jundo metingi serikali irana je kyagera basic nigo ege seso timeto sengia mene tukulo sinege seso usere bosa aginende na igule uchumbe yago ase emambi yabona dankani siema dena wakirobia Ndizi TV mbiyamona se ngwaneli omugaka France mbiyamona sobo semi gaki egasi yamaboko nero kwa umondo endagira ya keralitugo oganyo motienyi abagonya kwa kabese giyo kwa unande wakana yagara dena bese ya kwa urende ya white collar job ni ga wakana madeni okoro machibirite angenda sense miri ndi studio gingwerana nisomeje SMS yeno manda utoma asimambi yaboni ga ina Ndizi TV wansu bomosi thank you. Ndizi TV Obwansu Bw'Okogacha Omwanchu muliriya bwa television ya Ndizi TV
Gusii mbiyamo na sukoira chinsa chao na kurigiririe televisioni yao na mbejemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enoti 52 inyisato isano nemo ibere isato isano nisato isano na ibere eyemo gose oturikireri ukorike ase email ya ndizitv.news@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yeito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cy'obwechiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'Okogacha. Spexels Opticians abubale clinic kyagudika imeyo muchukisi nkurwa barabo korali ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga yogo korenga na kumanyu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Ayene bundi, foreman, omwenyene nyumba, wosomo nyakonda. Uhuru Superstores Limited, nige ukorentera, zawadi offer. Kiromo buko yomo, bwesimiti ya Bamburi, nguvu cement, Bamburi fundi cement, Bamburi tembo cement, wose seti tile offensive cement okugura, nigo reiraniriwe, ekerengo gete kiebesa. Kiromo buko yomo, bwesimiti ya nguvu okugura, nigo kwiranirwa chishilingi 10. Seti tile offensive uiranirigwe chishiringi 10. Fundi uiranirigwe chishiringi 5 na boige simiti ya tembo uiranirigwe chishiringi 5. Buno kugurime buke menge buno kuiranirigwe chibesa chinyinge. Rioka asiduka ya Uhuru Superstores Limited asamange bakire simi asenamba enoti eyemo marakane isano nemo eyemo isano enoti marakabire gose obatarira samagacho a Uhuru Complex angena Safaricom imeyumu chukisi. Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. Enyagitari ya Worldfit Health Center iyi gutoka imeyumu chukisi nigikorwa bukorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwaire bya twakorera diagnosis. Boigo mbugwato bokorera bunde buna general consultation okorengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondobonge. So na kito karo montachiro bisi to make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwerenda nga kya guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukurwa conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids andi twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo
goroba ya gatatu erumu 307A andi ntubwate branch mu Kivu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 nandi ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ine nomanyete eke wikia ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friend School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emirimo baisaine chigali chobosombi egetie kia kyokogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigalete. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Miyabono bono mwanchu muri Ndizi TV karore me asumurubiri karto andrete ko kwana mangana mange anne kardole na sukuru France nyakunde andrete ko toerera naki amangana mange yoro na Enibo yoro ya mangana na kyabasa atwadwezi na bata kirigo korawone mirme ya white korajo gasiriwo nyete na bono uchukuri bakera atwadwezi na bono yabetere na no ne chikosi yugo chen yuskuru na tude to swabu osengi chenjiwe endre na tude na ikazi go chibosia na bera abenkong osome ochukuganye gasi asamatuko alibosigo majiwe na kore ndinande sentundende ya kabere kato chukokora neno jena Millicent mukaya neno alime yumurobera dena ga kina maine buna inje na somerete obwalimu oikabono tindari kwa bono yabetere iri nchake geticha kian Millicent era de na alisome walimu lakini ona yamobetere iri achake egeticha kiaye atuzu Simeon adeno alime yumurobere bosemi obuya sana asemambi yaboni ya Breton mbiyamano asoko leda France asemambi ya abona neko dojina no tobwati asemambi yaboni ya mbiyamano last love no alime yumuroro chiku Julius pamoja kurwase semeriege tukibo machoge chaje adeno alime yumurori ekiongoze bani onseri adena kuruliana bonchali kimapema mbuya tiga twesomi na ntuske gochibosi mbiyamano enero listigyo bwansu bomosi bono di soko France tarana sanza memo to kwa de na lende na gasi yego chibosi atekai ekosi da kergo jenjugose ngakeda kergo jenju ndwara CPC njaja asiskuru nande ngakibone ekwendeta kere kalende jenju ya ni gose program curriculum jenju actually tedigo jenjuwa igera ave improvised ngenjugete kiagere jenjalengo before independent after independent this curriculum ya CPC njalengoro otatiga bono baye kerore ngenjugete ekiagera nebanga nebitabu bya woodwork mbiri go change woodwork bitabu bya technical course mbiri go change ya bune bibinde bigo na go change ya otherwise bitabu go bigo change cover the content inside ekabe go change akega
yagera yarorekana ng'a gitabu kiao gose no morikio mwao lakini content na yemo bono serikali goike yani goika abantu baonjorerie bamanyenga ensige kogende komonyoka ekere egari yachite ku automatic abantu batebete gari yachire kogenda guikaranza gwakira igo turi gukora kende kiasi kwa abantu turi kuna kubeka gia amaguto gutacha ejitu aruro bono kwegure yachire yestima yestima bono mangana ngagachoche nje oiriye ye gearbox gachokole kitekayo bage igo bono getakeire ekarikaramu ya education yechenje ake chikosi nchirororo chinyinge chikworokiwe se school osase chi technical school none chi university chinyinge chitabwatigasi bono for example ntwabwate excuse me ntwabwate ebintu buna nagotebi bya carpentry ntwabwate ebintu buna bya electrical ntwabwate ebintu buna bya plumbing egento bale kuruke faice efaice de egento ekorosi chitireli chichuma chiria kubungerania yale gokore kogera pakana n'abantu boboa efaice bwageroga efaice so ekere binte bie bona situa ikeirega agantu karo no kuniega kaliruga keiga gwaunganise binte ya chenchiri mono abantu baito batagete guchenja se technology taratuikira buya nase oburemi ekiagera buna bono chinse chiri chiagendereire actually abantu bakeiga bakuraga likanyingi abantu bataita ni 10 bakoe umugondo ase chinse chiri chiagendereire bakoe umugondo ekiragita barosirie biragita bikolema gekolema just 60,000 acres lituko 60,000 acres lituko just one day and the following day gesimeke so technology ya chirare eyito tageta abana baito bamanyenga ki kogenda technical taringa no kogenda gokora ebintu kwebukira tari ugikubuguria birambu biri bari kuna kubuguringa tubuguria birambu tujikoroshya umurangwa tujikoroshya biteni bono nago tenga ibintu bya onjureirie abana bonsi asibali chi school batagete kumanyanga technical course technical work nerera bakonye ense bono buna Pakistan abantu abuna gote no bara bange chita tagira shichu amakarasinga yu egasi abon technical oko improvise yani bintu bago change bakorosi bakugundwa ne binge asirituko iga abana baito onale ko basaba basoese gasi ya technical basoese gasi ya magoko chigasi echo na chichigo chigotigara gochibosigaye lakini ikiagara buna bono no nyene sakobanga nabantu bagokore gasi ya nyumba bantu bagokore gasi ya nyumba mbuli gochigotakero ikiagara tuli gochigotaka maid abakore mirimo tuli gochigotaka maid tuli gochigotaka bantu bako gusibeli nyumba ubwate machine egokore gasi eyo kuabusa buna twikaranstega kuabusa tiri goto tebina tebinga suka kurwa kuabusa ande iwana bandore mbari kuboru gasi nyingi bakore ensemende ikiagere kero bagoteba ngigasi ngigasi nge bugimo bwakongire ekera malaika achete sichindota gatebi farao igamutebe tinga chiombe onaro chiombe chiaruroche chiombe chino rusaba chiombe chiamanya koruma gegachindeu saba chari chiri chino ruchia kora pi wala biarire nebigara biaruroche binolete ebigara bwaruma egobore ubota bwatikende bwari bori bwakora pi uri obonoru so
akaikirekera Yusuf wachiko kworo kiguchindo te jinya Nyasaye agatebiwe miaka 7 ndagira njame asobonge ne miaka 7 enchara nebe nene embe igobono tiga umuruoti oyokoro kufarao arikienchira aragache ndagereje miaka yonsi 7 aje gachebuja naenda yirende ne chinguru eje gokonya abantu ngakieri yoro kwa Egypt yarona manager njajete njajete kuruma gesengi menjaranja agachire no Gusii ga njaranja agachire njaranja agachire njaranja agachire oyo bwate kabori kandi bari kugachekera mono bari kugachobori ase chinyongo goseme nyonjo akoganya saa 7 saa 8 riribigendi byarire nari yakubeka yani abantu batire gweta abantu bashinyi bakirire bararire bategereire nari yakubeka karugena kaye kiara n'urugena bare gosera osia oroseria abana bayendagira kibogo chigo kia muka saa 10 saa 11 abana baraira abu onde nacha batanga inchara toreire nduri tikende nduwa tikende egotwara ire inchara lakini asoboronge ere nagachita kandagira kaye hakuna kuwasia na kwara waseria abana okogacha negento kingenjo naende ye nere ngaki ebintu bigochigonjolirwa ngaki endete iyo ekiagara umubwekano chia amagambi ali 3 obwa Queen obwa Kenyatta obwa Moi amagambi ali tabwate serikali echibono tubwatega igo muntu ndae pongesi yake goso muntu turapime obugambi bwaye no bobono chinga kijitole Uhuru Kenyatta na Ruto Ekarbono tuendrete igo tukuriria cyber technique ya Kisii National Polytechnic abana baro bange bausimbari gwembrace amangana twakwana technical soko yes baya ari ose kwenda aba ngikogera amusia abero mosiereri asitu abero no asito kora chigasi arange nko twara tole oboenenu kero kende butari gotokonya oboenenu oboenenu butari gotokonya asingenjonga nimbwate seitu oye ondere gama itinga sinaruete gonkuraranja guchia kuna nyorire singo tebi gunyore chiringi sano wikambwate bokongo so yagera abantu abange abagere abaruya abakamba bakoromo kiamono abasigishi abange go bajite gosoyega ashinga kiyamoi abange nari bajite gosororo na endirende bagaso bakamanyanga buno yato tebinga kumukurushi umutoyo mu mwasimekebere gose muko na choyo mu mwali place yene yirende bakaira na bagasalie bintu otherwise abantu boli balengo obedient and kwale kwenda kwanyora nyambona soko nyora bara bwatu muki kabisa na abagere abaruya abakamba ebinabye bisaku bya Gusii no nabagikoyo gokora baro mukiase mirimo yamagoko mono sana ntubono twale gusiererie kiagera oguchigotebi buna bono nonye ntarachari no ire gari oekere mbure twete omuntu rarete dastiga bekere yara gesera rare nyara no mogere omugujana abone mbure yature timbwati gashi yingujikoraga ta gokora lakini omogere na bokoro ngusireta soire bungire amwebese ngakende tjada kiere nyomba aye gomanyete nogachete kabere intuna bible tuanjire gose tuatabere iri abana ekegwango getaniti ekiagera bono asobo maene abasani bakena nyorire kurwa kigimense ya Canada igo bagotebanga omwana gaikire 14 years must work and akanerent lakini endagere obukima nekianga gwikomwaye uno muibuli mbakaike 18 gose 22 years lakini ntuga omuntu nabakogende emyaka 22 baga 35 pato
omong'ina gatinge torukininga abana ba Brighton yone injera bakaraire gende ngeyo bakuri ochandikiri Brighton mpaka Brighton yoikirenga kinera akoreta abantu baye pato nera agoteba ng'a abana ba Brighton yone injera bakaraire igase njirende nko ebaga kambale bare ko very strict bateba ng'onye tokore tigasi bona atokuragira lakini omong'ina akobisendagera omekishwa ng'omugakora bono nkogonari otebi umwana oring'etire kiagera ogorari no nkonyora ganturi ogende ogende bono in the process omwana oyo osareka tari gocha gokora mokia anyore binto biaye igamaete ng'a baba noare nabakong'a endagera ndi ningenda nindemerwa abana bane nabo bakorageriwa but chinse chiri chinde chiagendereire omwana agakoe responsibility immediately unaika 14 years tegwe nyumba goikwakane serikali na bete tiri chikoyo goikao wakichinsa gokore skuru okuru skuru oganda okore gasi nyo 2-3 hours onyole rent yothe na bono abaibona babekira ase ro gusiga abibona batakire abasukuma abana bo abana batakire basugumwe kiagera amang'ana aya gachitekera abaibuli bachagete omaeta abantu ntware kogenda skuru utaraburuga chira inibere chemauga gose chai tokogenda goikogende engakiye itu ya maigana ndi guchimagega goikoburuga chira inibere omanye kogenda skuru gokoira na maragoba goikoburugera inia yamo omanye gocha goikaransa onye turi goikaransa goikogenda roche oreta maji goikokore gasi lakini egachi gaikira abantu bakorete chi college 70 gocha iguru bagotanga ng'enjo na chandegete tindaiti mwana na chandeke boyo tindagiti mwana na chandeke ng'enjo na chandegete bono tiganyore no mwana kwanya omuntu rikiru bwari mwagotebanga tigo mwana one mulikira abantu gosibichi bakuri gosibi ebintu mwana one gasi ano gosoma gwoka kawaida abana banda abange barenge kabire iyo akogenda beke bitabu ali amaguta no ali tayanjogete mangana gosoma tayo umwalimu gosoma ibuli amatengo mwana ngosoma ali saiga lakini ikaransa ekare bitu bikomyoka sana sukuna takatura kwana na iskuru njibate mechando pesa njira tumuga boniga abalimu bakorana serikali tibate pesa tiratoma egende koroje gojo rwichi pesa yerere obo korali w'iskuru utakora bitu na begete omwana eskuru gurukura ng'ara ng'ara girls ekero twachieto engakieyemo principal yato tebeti omusista ng'a abaibuli nkongosera mure gachimutige gokorera abana shopping n'abakungu bari mwabo ekiagera omwana akoreta brubandi ekirengima brubandi jare ngo yangana ekirengima ntambe oleta sukari chikiro ibere gose 3 oleta ekoko ekirengima gose 500 grams nendagera tubwata inche eskuru egwerende eskuru yane abali munimba jironi naende ntubwate ntosebeti Chibesa igonje gongotebanga indeed gente que kyabali mu bagoto tebinga ngusie kabali juskuru nga Chibesa kyabulire asande bako excellent asande bako excellent ekigera juskuru nchiro manyete naende chiri private chibangete ebintu byabo na kero kende fees bagwakana erenke kubweye kwakana ase serikali eskuru chiro abana bakuragira kigera nabali baro igo mbamanyete clearinga bono baratebanga eskuru ngusie kugira batebenga onye bese njira acha goika next week ntoliko kogendereri igo gutagete gotebanga chisiringi omwana ira chiribwe 20 muteta mwe igo chairi yani chiribu 20,000 chairire kolie ndagira matuka yes igo monte ana barobero beri abalimu goika bakore 200 babange baragirie ekiagere hesabu mbagete nekero libado tetingeta mwe yore techibesinga naiga tamwe ndore techibesinga naiga
mbamanyite ng'a aro chiri chia serikali chigocha tokorera ebinto binde echi chinde chia abana baretire nebisi tokorera na binto gete igo ng'a abarimu tiga beroberie eratoka for example eratoka batebire ng'a bono nturi goeti budget ye ng'ai serikali kurusi chibesa ebatumire igo yabera kom ng'ai kurusi chibesa ebatumire tokorera ng'ane rigana litukure gore saka njabeda siseme so tumo hango ekerogati umugabana ku county ya Kisii ina umubunge wa South Mugland ai kwabera sama gambia yons uloje na bona liesa saka ya kwene kumono kwa basi numete county ya Nyamira ni county ya Kisii tuakure devolution ya miaka 10 bona tono 15 yase 11 tuchagete ina kiroje bona mangana ekera ko bisa kasake koba todeno ni county ya Nyamira Gusii county ya Kisii amangana alia na mabe na ndi buna nago tebia okungusana na konga kulia na kubwatira niti magega Gusii tutabwati nyomba chiri nago tebia national housing tutabwati chi ward chikoro kunganyayo wards asinge nju yukungusana na buna kulia kungusana na kwa bete gati yabarayi bare ngoro renga kiyo kwagerete nyayo wards njaja kwagerete ntwatwara national housing ne chi project chinde chinyinge chiale gocha kwanyoranga usia singi njukungusana na njiri gocha ogenda saba amate baituma ata chieni chiyo chiro ne chiribu asenge njo barabu baredi gochipokea intwa ekero chigo chanyo embona iga bantu babwati chieni chiyo bare chestete chise changumbu chimaitenga chieni chiyo chire Gusii chire Kenya chinganaiga ose chire Gusii county chinganaiga lakini no chiri togo chinyora igo chire chinyomba chia bantu omuntu na mwaye na abana baye na abachukuru baye chieni chiyo lakini ujimata aro guchia chiro uchigokonye community ngima kira abantu bamanyanga eni chionerega igo bono ebicheri abakworokia omugabano itono mochibu wibu ito soro nabarayi bande bali chinsemo babatugegete nyore kale bunekale nabo bwenete baikaranze balengere linga yaya onye batutakerete amayabuna abagusii igo bwenete batige mbweliembe yoko na kongusana na bakwana magendero rocho mbweli bona yabeire gali nyore no murayi bwense no gendo osoro na gendo erokomuya gamu maithenga no muntu gusa tuli murayi tuli kubwata ni bantu bawo gabana na gendo gamu maithenga ye no muntu gusa igago someta gukura bona mangano aliyo komotebyo tegete guchigokora gusoko otageta kokorere gamu maithenga wewe unachitakia utapeleka sehemu gani Pono mutoko moja siringaniri kiata litangani taliyo moelio abeire kurumaiga gaiga ko kumusana na wo soro no mugabana kwa abeire okorekana mo mutoko moja sokoro rekaba abantu abambeshi bakomojugikera na barayi to chorete bantu balia taliye litwaira geti chikurwana una jiria baruya bakoira bachikurwani geti abantu bali otwa bachora baturae batoletera magendero igo bone segiri batagite banyerengereri banyetige pipipipi bachicheamo bakwanerio gielimo ase miaka 5 enga kielia bari kurigyo burayi mbaitete kero muntu agakwana yaya kwanete agato convincing amaene is the right person nere toko burayi tukaba ndu amoete bachikurwana ndu amoete bachikuchaka segi chikutiema nanga ninjo mokongo ninjeki emerobeli nero emanyekanite nga akarutu aikira umuntu rono uyu akarutu aikira akarutu arenge kulisi geti gokogenda mwabo embra ya tule mokogenda mwa umugisangio tuli kogenda na komonyoka kurusi kutanga ne guchinyumba ataratangana excuse me oike gesirio tenene araeta guchinyumba atangane umanye kumubwati ejina bimanyekanite igonga amanyene nero kuratangana alia umanye kogenda no babunurabe tuli gutangana guchinyumba manyana tayo igo nari naro kabete gari munabete ugwari kugote bi muntu ngani nchengonyole situ
no nyura manene gukubwa wethe ni konyore situ yera ko maithe ngase no gwike kubwate sinyone jise jiro paka jikubwate si kero jikoro kurwani go igo egento kiline kebe ebicheri nembe egeta keire nga abarayi bali babere baigwane basikane bakore ekiagere bintu mbiro egaba nebwate kero kendera nyole ekoirali lakini asenge enjo yeri kororo liriro nabo konyanga nyanga kende kyali guchiko konya muntu ndi ya muntu ndogenda umusio kero mutenga gaba nankonye ayanga ibono gwaruguru ngambugira ngo mate inu mutatagitie magenderero mukurwania bintu mukurwani paka mwasali abanyagitari bakogenda kuruanga nkurubu basi inu simbato cyande tago kore bintu abantu ba in that process okungusana no gukwagenderera pakanse Obono tuwale gusaba abarayi bali batige basikane baroshi obwamatobuya egere indeed nesa ko babono omonene bwese ngochali njira nditeyo omonene bwese arache gaiga au mbinga igobono tari gukorera usuru na bolinga inki usuru atabera umusangirika none inki gaba na atabera umusangirika none nonye egaba na yarenge PC elsewhere igobona asengenjo yamagenderero asengenjo tu abachorete tali bebegete birogo biribare tigabatige batiga mangana siasa njaera batokorera magendero abitrizora dena mama building Gusii kia morning from Bogirango Ekona no ale miyomoro Rinet Monte no ale miyomoro good morning watching live from Mombasa ke Kongowea with my hubby Nyairo Mote Evans no bali miyomoro soko tokorina litkulero se Kenya o se parliament ni organization ya masabo agendre dare sisemo ya Nairobi mora wense no ale no mokonyo no ale kino mobasi miro moja robo bwakana gwathana masabayu no kumocheri nyasaye no gotejeri gwe ense akiora kwaniro ya masabayu alengeri ase bitabu byo manene go bigotebanga uraimbuyo bole asibule bira okoboko kwa manene nyasaye urayi wangenje ndenzi obekiro no manene nyasaye nabarayi abekero babekirwo twatebi gutubasike igo goika basikwe bira masabo anda sande biblia tebanga tibwe togia likende gionsi tibwe togia ni mbwate chinguru etoginga ni mu maete nyasaye ekero gwa toginga no mu maete nyasaye ebinde byansi go bigo ikirana nama mocha manene ekero bago tebanga masabayo tali go chikoba ali state house abaisilamu mbaro budaisimu mbaro bantu bensi makaroro na kuruo muchakano bwense bale gotebanga togende muruoti Kaisaria Agostino atetenga bantu kubaru baguche bantu bensi bagendo ono inu mukana inki mukandira ekiagera inwe mubwata abantu baino mubwenete kugwakiriza asamba sabayale na amasabo bali baratuko bakuyakora asekene no bawo konyeze ito gusina bakonyete nse ito pakabona igama sabo nabatakire bayikire namaya mbabwenete goteba ngantu li guchiororo ngatali kumubaka nyasaye keto kora France we kaponi gato akore betinya tano ita tuza tu asweta sa serikali kora na rocho buya bonde bwenzi asemetinya tano ita Obuya bwa beirororo ndatebe regardless inga Chibesa nchi tangire nchiri gotara patie merobelie bekire ngango tuto semeretinga budget ye gweta ebintu mbisiboke bibe buya wetani buna twarengeri tangani iga senjirende buya mboyo turanyore bataranyora Chibesa tigabanyore Chibesa nyore bale buna bagote buna barenge tubarorero tumanye kubabekera amajonga aba basinyirwe gosemba baikira niti buna batebete obosembo kwa mwero yasoma ndimulio trivia simambia boni amborbivo soko France obosemye bwane gusoko saba kwane asaba abantu bamintu bensi nkulinga tokoro mukia ne chinguru ekiyagara no gochika kurwase nyasaye emereme korwe ne chinguru amagambi ale ororo asikwe ekiagera okuna kugochika kwa manene nyasaye rule
abantu basikwa abagambi bari abekire ororo tubasike ntubasiko bachaya tubasiko basiekera egento kende tokora omokia ekiagera ase obomaene abantu mbatakeiri koragaya gose koba bosa batabwati gasi abantu chigasi nchiro chinyinge as per now chigasi nchire chinkalia chinyinge lakini kwanyorango omonto garengerere tinga asago kolega asioka na asago kora ko asaka kabiasara kalimbo atagake onkorera abantu abange mbali wanja kobo asengenjo mbali konyora at the end of the day outside gito iwanaine tali konyora njira ra irere siringi sano useikomi bono bantu mbali wanja gukora gasio asanga bunabu umuntu gakuburinga tali kuburi musara ngairenga at least irenga okurugo na abaindi ababuna baraiga chituge chinyinge chiaguri chabaindi na bana baito bali baire gasio bagukora na baguchikora asengenjunga at the end of the day tata itumanya ngumutinyi ndigo chakwara nyore chibesa umuntu akonyore bese yayekene abasigari abagochimani bali bakobaria na kero kende bakurenda chinyumba cy'abantu lakini bali bagukora chiadwaya chi supermarket igata yetenga mali weli tuko aimukie bese kuruaria omonye natamanyeti agenda tenga lero nanyora siringi 100 ero nanyora siringi 200 ingai gotata gitiko bara musara wayengango chakonyorale embwe iyo nembe omonto tigaisaneke ne kiba igwananire no manyene ekiagera gwetere binte ebyo kuko binyora so bwana nabanya sako gusesenia egera onyore kwagenderere kwa mfano omonto toteba nga nchandegete ekerole biya okubuka biya ogutara biya abana bawo bali biya yani nga ngegento gyoka ne chibeso tanyora ekiagera abantu mbaro babwate chibese aigwetinga interview ngaire chibese chibaka nyanchoru toira ne gochobe biyubwe ne pitora marwairaya agokora agoimu kichonsi pine chibuniro ne chirebengia ruteroje icherane akweyana biya abange bamenyereta mariogo abange bamenyete chimashini ja intensive care unit asinyirenga ngakingo kora mbwene ndugaiga bese njiriko mukonya igobona abantu baitu tigabatigenga kunyasa ababegete bali biya mbako na wadanga to chandegete nga tubwati kende paka none gerago sisenetie okubukore biyo mwako erutana kurwara utana goenda nyegitari ebese ya nyegitari eri baguruka NHIF nga gonkona kurubusa nga igota geturwale ogende ku kero etene ine tigebenga na rete ni rete gere totarwale nyeruwe chialia egere nayo tokinga no changerete okonya abantu bamonene barasigete bachandegete batarigikira oikabudi atugorera abo manje muri to kwakerambya monekero kwa bamona ntese twajaga tumurobere chinsa 12 cyabarambya badorna cyane chekire ide kanke gasisi to cyabarambya kwa kerambya monekero jorda ko bamya Ndizi ne romansmosi anasomurobere kwensa kya yoko jagere tugire Jumatatu ikechuma yarto ko bana sara nyarangyo ntita asomurobere yoyo tobera naye ankyo asemurobere gweri chiko ensakya Joshua tanero ko bibro shito kurwa sanza mende studio kuna botamberiane ogokorera kigima abantu baito tiga batumie chireti cheito chiankagaiga ne TV so that chikinie mabaga ya bana baito ekiagera bona chireti buna chiri chinde bagoteba chire go citizen go senki go seki igo chire kero mondo go chiabwate goetere TV eyo igabwate binte bibwayeka na intu tiga to promote chi TV cheito chikini Gusii yeito egere chi to igole torolenga kiense gendrete guchisiko oya sana tiyemo sana ayuna ya sokoro una basemi wa sokoro Ndizi TV.